Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизор балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передача. ГӀун бачӀунеб гӀелалъе битӀун тарбия кьолев, тари гьечӀеб нухалде инсан ккезе гьавулев, талихӀ, рохел, гӀакълу-лъай гӀахьал гьабун бикьулев, учителгӀан къиматаб къуват гьечӀо ракьалда. Гьал церехун рехсарал кочӀол мухъазул куплетал цӀалидал, хӀурматиял телевизор балагьулел, нужеда бичӀчӀун батила, жакъасеб «Гьазул хӀакъалъулъ бицуна» абураб рубрикалда гъоркь къватӀибе кьолеб передачаялда нижеца хадуб ккунисеб нилъер улкаялъул цебетӀей, гӀун бачӀунеб гӀелалъе кьолел, гӀумруялъ нухде нилъ рахъинарулел, нилъеда тӀоцебе хъвазеги цӀализеги малъулел учителасул хӀакъалъулъ бицине букӀин. Кинаб заман бачӀананиги, кинал технологиял раккананиги, учитель кидаго хутӀизе вуго учительлъун. Лъималазулгун чӀагояб хабаралдалъун нилъер рухӀияб бечелъи гьезухъе кьолев чилъун. Гьезул дуниялалдехун бугеб рокьи загьир ва гӀатӀид гьабун гьеб бихьизабулев чилъун. ЦохӀо лъай кьей гуребги, учителасда тӀаса унаро цӀалдохъанасул хьвада-чӀвадиялъул, яхӀ-намусалъул, чилъиялъул дарсал кьейги, гьев чорхолъ витӀарав инсанлъун куцайги. Гьеле гьеб дица цебехун рехсараб, лъималазе щвеялъе гӀоло тӀолабго гӀумру, ай 43 соналъ, бергьун бажарун хӀалтӀи гьабулезда гьоркьоб рехсезе бегьула Хунзахъ росулъа тӀоцебесеб гьоркьохъеб школалъул физкультуралъул мугӀалим, Дагъистан Республикалъул мустахӀикъав учитель, Россиялъул лъай-кьеялъул отличник, Россиялъул Федерациялъул Президент Владимир Владимирович Путинил премиялъул лауреат, Дагъистаналъул лъагӀалил учитель абураб хӀурматияб цӀаралъул вакил, Хунзахъ росулъа ГӀамирханов МухӀаммадрасул МухӀаммадович. Расул, мун ккола пачалихъалъул гӀемерал шапакъатазе мустахӀикълъарав учитель. Кин дуца гьелде байбихьарал, бокьилан бице. 10-яб классалда школалда Хунзахъ цӀалулеб мехалда, жо физкультура кьезе вачӀана Гъунохъ росулъа Абиду Шарабудинил ора. Гимнаст вуана. Гимнаст вуго, ябса Махачкъала гӀумру гьолего. Гьес гьолуар турникалдаги, брусьялда гьолуар гьунарал рихьараб мехалда, гьебаал дирги, дир одноклассниказулги цӀакъ дир рокьи бана физкультуралде. Гьев чи дица кидаго рикӀкӀуна дир физкультуралде рокьи бижизор чилъун. Жиги-жиги исул дирги связьги букӀуна, дица кутакалда уважать гьолев чи вуго гьев. Щай дуца тӀаса бищараб учителасул махщел? ГьитӀинго спортги бокьулаан дие. И школа цӀалулеб мехалдаги, гьезда заниматься гьолаан. Эмен мунагьал чурасги вуан, дида хадув чӀварав чи. Гьесги зан. Ругьун гьун дун физкультуралде. 71 годалъ школаги лъугӀун, поступать гьуна физкультурниялде. Гьениб лъугьунеб мехалда, гимнастикалъул экзамен кьолеб мехалда, гъол чагӀи, гъол преподавателял цӀакъ удивляться хутӀан дихъ. Гъоз она, вагь, росулъ гьединан гимнастика щинаб дуда лъарайилан он. Гъоз щулелъун гъозди, гьанже гъоз жанив вочӀизе цо экзамензе кумек гьун гъозди. Гьагъа чагӀаца дица цӀакъ кумек гьуна, гьагъа жанив лъугьине. Гъол дица гъол номерал рихьараб мехалда, городской лъималаца гъозол номерал гьун дица ва. КвератӀги ккана, яхал мостикалги гьуна, шпагаталги гьуна, имма гъол чагӀаца дун сразу жо гьуна. Гъол хутӀар экзаменазе гъозди кумек гьуна. Ин жан цӀалул мехалдаги, цӀакъ кумек ккан дие илъул, мехала, киск сессияги цӀакъ жон кьолан дица, мехала, бацӀцӀад заниматься гьолан, дида кӀолеб хӀалалъ цӀализе цӀалана. Чан сон бугеб, Расул, дур учитель гьавулев? Жан дица бал 43 сон. ГӀемер жоги бихьана, гӀемер гӀолохъеги рихьана, гӀемер жоги жогьона, дун бищун вахар жого, Дида гӀемер гӀолохъас ола, дуца малъараб жо, жодор гӀумрул жаниб жодор гӀемер батанил она. Армиялъ батанил она, къватӀиг батанил она, чанго гӀолохъе рокъой рачӀана, къватӀи данде ккарахъги ола, Расул Магомедович, дуца малъараб жо, жоде цӀакъ кӀудияб кумек кканила, дуй гьайс тежу бугищ ликъул дида чагӀаца. Гьел гьеб гӀолди, гьел званиялги жо гьечӀони, гьел гӀолохъац оли гьеб жо цо вохалдун цӀакъ кутакалда. Районалда ругел лъикӀал физкультуралъул учительзабазда гьоркьоб тӀоцебе рехсола Хунзахъ росулъа ГӀамирханов Расулил цӀар. ЦохӀо дарсал кьей гуребги, Расулил кӀудияб махщел буго лъималазе тренировкаби гьабизеги. Гьес жигар бахъула лъимал лъикӀал къиматал лъун, берцинаб рагӀи бицун рохизаризе, лъималазул физкультуралдехун, спорталдехун рокьи бижизабизе. Гьедин гьабиялъ гьелъул хӀасилалги ккечӀого хутӀуларо. Расул Магомедович ГӀамирхан дида лъала 25 сонас нахъе гӀадан хӀисабалги, учитель хӀисабалдаги. Дунги гьевги цадахъ хӀалтӀана 25 дин соналъ. Жуго вуго унго-унго учительлъун Аллагьас вижарав инсан, лъималазда бугеб рокьиги, гьезулгун гьабулеб хӀалтӀиги Расулица дуе гьадин тӀаса-масаго гьабуларо, гьабула лъикӀаб даражалда. Расул жуго учитель, мугӀалим хӀисабалдаги гӀахьаллъана чанго батӀи-батӀи конкурсалда. Гьев вахъана призёр «Учитель года», цо 7-8 сон цее Дагъистаналда битӀараб конкурсалда гьениги призовой бакӀ ккона. Цониги мероприятие рукӀунаро нилъер Расулица ругьун гьарулел акробатал гӀахьаллъулари. Ахиралдаги гьес бихьизабула жо, жегиги чӀаго гӀадго жан жигаралда вукӀинги босун. Гьедин учительзазе халатаб гӀумруги, сахлъиги талихӀ кьеги, лъимал нахъаса камуги. Аби буго, халкъалъул сахлъи улкаялъул бечелъийилан абураб. Расулица рикӀкӀунеб буго эбел-инсуца ва учительзабаз лъимал къваригӀел гьечӀел пишабаздаса, хъален бухӀиялдаса, гьекъолдиялдаса, наркотикал хӀалтӀизариялдаса цӀунизе кколилан. Расулил рахӀат хвезабулеб буго ахирияб заманалда цӀалдохъабазда лъикӀаблъун компьютер, телефон хӀай бихьулеб букӀиналъ. Гьезда спорталъулгун гьудуллъи ккуразул сахлъиги, унташокьиялдаса цӀуниги бихьулеб бичӀчӀулеб гьечӀолъиялъ. БичӀчӀаниги гьанжесеб гӀел Расулица рикӀкӀунел руго цо дагьал къвахӀалал ругилан абун. Цевесев ва гьанжесев учителасдехун бугеб жавабчилъи, къадру-къимат цогоги кколищ дуца, толищ? Це учителасул цӀакъ къимат букӀана. Це лъималги рукӀана цӀакъ лъикӀаб мехалъ. Гьанже гӀемерисел лъимал руссун руго, трубкаде руссун руго, интернеталде руссун руго. Гьанже цо батӀи-батӀи цо жалго жо гьолел руго, це лъимал рукӀана цӀакъ, здоровыйги рукӀана, кидал къватӀир рукӀуна, кидал хӀали, лото хӀали рукӀунан, ландо кьаби хӀали рукӀунан, къачагъал кквей хӀали рукӀунан. Лъимал здоровый рукӀана. Гьанже лъимал цо удихъ рагьичӀоха, условиял гӀемер руго, ну, це условиягил рукӀинчӀо. Лъимал хӀалтӀулел рукӀана, цӀакъ жугьал лъимал рукӀана це. Расул, цойги хайируги хӀалтӀи щун букӀаран, мун ине вукӀарайищ учитель? Цойги цӀикӀкӀар харжги. Гъайрбег, бацӀцӀад он йол чи, гьаб хӀалтӀи бокьизе бокьулди, мехалъ, лъималги рокьулди цӀакъ, гьанже гьаб хӀалтӀи рекӀее гӀолди цӀакъ. Инарун дун киниги, гьал лъимал рокьилъ цӀакъ жо гьола. Расул, дуца унха жиндир тӀоцебе спорталъул гьудуллъи гьеб жиндир бижизавунила Гъунохъо росулъа учителас. Кина спорталъул успехал дур рукӀара, киве цеве вахъара, цинги жакъа мун 60-ялъе ананиги, жакъаги гъол дуца церехун гьесоли шпагаталги, гъол упражнениялги, гъол акробатический номералги жеги районцояздаги, районтун къватӀихунгиздаги бихьула. Дие бокьилан гьеб дуца гьеб суалалъе жаваб кьуна. Кинал успехал буги, киве цеве вахъара? Гъайрбег, ва институталъ цӀалул мехалда, гимнастикалъул тренировкалда ан дун, жанив ккун вачӀана гандболалъул тренер. Республикалъул тренер вачӀана, жанив случайно жанив вачӀа щватилахо, Гьанже гъос дун аскӀове ахӀана. Жодор вратарьги нахъе ине вугила, мун цӀакъ жо лъугьан жиндайила, реакцияги буги, яхъуло чи, и гибкостьги буги. Растяжка буги чи вугил мунила, мун жодор къваригӀунел командал вачинил она. Дис она, ва дин эхлуши мужа хӀази калайил она, жодор къваригӀунел мунил он ас. Мужа анкьил турнакал вачӀайил она. Жоз махьал хӀал ва турнакал гьона яхъал, ракӀ бацӀцӀад хӀалтӀизе хӀалтӀана. КӀи-моцӀисан Россиялъул первенство ине йукӀана Свердловский городалда. Гьанже ине вачан дуниял чагӀаца. Гьанже дияб кӀудияв жуан кӀи-моцӀи жани гьебал вачан дуниял чагӀаца дун. Гьанже цӀа вохиз вохан дун. Эмехал ункъан Москва анже цени. Эмехал дида гӀемер жо бихьана ини, эмехал дадакун. Сборный Дагъистан вачан дуниял чагӀаца. Россиялъул гӀемер шагьараздаги щвана, гӀемер ракӀалдаги щвана, гӀемер жоги бихьана. Вала гимнастикалъул баракаталъул хоб, имехала гьеб жо дица гӀемер жо щвана. ГӀемер формаги кьунал чагӀаца дие, яхъала талон кьолан кваназе, гьанже кинаб жо кьолан, институталъ цӀалулехъ цӀакъ-такъ жо букӀана, институт кван халкъ ахӀулан эздун командалда хӀази, имехала цӀакъ лъикӀа заман букӀана гьеб замана. Спорталъул кандидат вугӀаниги, мастер спорта вугӀаниги кьелищ гьениб? Гьеб разрядал гъозлоб кьел олиги ан гъоз, цо щика гъо командаги биххана, гьал тренерги нахъе ана ва цо жо канах щикарайла, гъолда гъол кквана. Дур пикруялда, Расул, районалда спорт цебе тӀезаризе кканани, лъималазул лъеб спорталъул тайпа, гьеб дуца цебехун гьесара акробатикаги, цинги цоги-цоги спорталъул упражнениялги, гьеб гьелде рокьи ячӀиназе кканани, щи гьазе кколеб гӀолилаца? ТӀоцесеб гьагъо чисул, гьагъо чи жиндирго гьагъо чисул гъира ун ккола. Гъира гьечӀун щиб жо ккунар, рокьиги ун ккола, ракӀ унтун хӀалтӀизе ккола чи. Мехала гьеб акробатика нилъер республикалда къанагӀатаб спорт буго. Гьанив Хунзахъ гӀемер чагӀи рачӀараб мехалъ гъозги ола. Жал гӀемер ал щванила, гьединал лъимал жо рихьичӀила она. Дур гьеб возрасталдаги дуцаги гьолиги ахӀеб жо гьолиги бецин бугил ола. Гьанже гьел чи, иглан рокьи ун ккола чисул. РакӀ унтун хӀалтӀизе ккола чи, успех ккезе кканани. ГьабсагӀаталда школалда кьолел дарсаздаго цадахъ Расулица бачунеб буго районалъул лъималазулгун гӀолилазул спортивный школалда акробатикалъул тренировкабиги. Гьединго Хунзахъ росдал лъабго ясли-ахалда гьес кьола акробатикалъул кружокал. Расул гьел лъималгун хӀалтӀула кӀвахӀ-свак тун. Гьесул акробатал ва гьев живго гӀемер цере рахъуна районалда ва республикалда тӀоритӀулел тадбиразда ва къецазда. Цо нухалъ ануси Шагьрудин Шамхаловасул цӀаралда бугеб эркенабго гариялъул республиканский турниралъухъ хал гьабизе вачӀарав Дагъистан Республикалъул тӀоцевесев президент МухӀу ГӀалиевас Расулил акробатал рихьидал, аскӀов гӀодов чӀарав министрасда абун буго, гьанир рукӀун ругин ал Турищевалги Андриановалгийилан абун. Расул Магомедовичил, Амирхан Расул, дицини гӀемер жо гьеличӀиха. Гьев чи, на самом деле, дун гьитӀин къокъас нахъего букӀана гьеб акробатикал. Гьел лъинзе, унго-унго чи вуго гьев лъинзе. БитӀарицани гьабсагӀат гьес гьолищина хӀалтӀи, гӀемер чиясда кколатил, цого жо кӀунил дойнул чӀейилжун. Гьеб, на самом деле, цӀакъ захӀмат жо гьеб 30-40 лъимер вугӀун гьабсагӀат гьесда це. Гьеб жакъа олжани, гьес гьеб, считай, бугоха щуго сомарал нахъе лъун бачӀинев гьезие началаш, багаталги, цинги кувыркайги, гьеб жо здоровьелъи нилъеда лъалачӀеха, кигӀанги лъикӀ жо вукӀин гьебги. Гьенисан байбихьун лъабал, ункъал, щуял классал рачӀинан гьел лъинзаз, гьелдаса хадуб борьбалда переходить толигуниги, дзюдолда переходить толигуниги, гьезул, нилъеда, нижеда борьбалъул тренерзабаз лъалаха, букӀуни уже хӀадурар чагӀи рачӀун гьел нижее щун Расул Магомедовичил ученикал. Ну, гӀадан хӀисабалда Расул жуго цӀакъ лъикӀ чи вуго, добрый. Жиги цониги нух дида гьев чиясулгун цо лъилгунни гьаниб скандал ккун, яги цо данде ккунгутӀи бихьичӀо цониги нух. Гьаб бакӀал хӀалтӀул коллективал гьоркьоги, ну, нижеца цӀакъ уважатьги гьола гьев, гьесул хӀалтӀиги уважать гьола, гьес гьолищина хӀалтӀи нижеда бихьулелъидалха. Расул Магомедович вуго, на самом деле, киналго тренерзаз, бокьарав тренер восаниги, учитель восаниги, гьезие киназего примерлъун вугев чи вугев. Гьев хӀалтӀулев куцги, гьаб бихьизар заман сагӀат гьатани, гьеб сагӀатги мачдаги кьола гьес тренировка, гьеб школалдаги бокьарав чияс гьеб бакӀалда гьеб кьучӀ къайилъ Айлаха гьев чи бокьара тренерасеги, бокьара учительсеги гьев примерлъун вукӀина. Жакъа къолдайнисул заслуженный учитель, заслуженный работник, гӀемер гьалжалуг наградаги руго Расулил. Гьеб бугониги, гьеб пенсионный возрастил гьалъухъ, долъухъ халайчӀун, на самом деле, нижецани гьев гьоркьов, коллективал гьоркьоса нахъе инил лъугьаниги виччазе, виччан гьаб жо бокьиларелъул виччазе. ГьедигӀанги нижеца оскӀо кквезе бокьун буго. Бокьун буго Расул Магомедовичасе гьаризе чорхое сахлъи, халатаб гӀумру. Хъизан лъималаз вохун таги, внукал руго гьесул гьанже рачӀин гӀуну, внуказ вохун таги. Районалъул спортги церетӀезаризе, нилъер лъималазе тарбияги кьезе сахлъиял таги гьав. Расулица гьабураб ракӀбацӀцӀадаб хӀалтӀи гӀоло гьесие щвана гӀемерал шапакъатал ва цӀарал. Киналниги гьесие щварал шапакъатазул бицунеб бугонани, гьаб передачалъ бихьизабураб заманги гӀолареблъи хӀисабалде босун, цохӀо улкаялъул президентасул грант ва Россиялъул бищун лъикӀав учитель абураб цӀар рехсон таниги гӀелилан ккола дида. Расулица лъимал ратӀа гьарулел гьечӀо лъикӀазде, квешазде, бечедазде, мискиназде. Гьес хӀаракат бахъулеб буго лъикӀав инсан, чорхолъ къад бугев гӀолилав гӀезавизе, гьев гьединавлъун вахъине куцазе. Кин мун пачалихъалъ кӀодо гьура, кинаб цӀарал дуе кьура, дур хӀалтӀуда рекъара, мисалалъ, пачалихъалъ гьабураб хӀалтӀухъ балагьун кӀодо гьавурайищ мун? Дуца дуего щвараб шапакъатазухъ балагьун мунго мустахӀикъ чи вугилан рикӀкӀунищ? Гьеб бокьила дус лъазе. Аллагь, званал хадуб дун кквечӀо, Хазарбек, гьанже чи дида она, Хунзахъ районалъул юбилей бугеб мехалъ ана, 70-летие ана. Дун ахӀана хадуе, мехалъ, дохъ первый секретарь ана Амаров Наби. Ос бужо ахӀана хадуе, мехалъ, бужос вихьизолигила, Дагъистаналъ мустахӀикъ учитель он. Гьанже гьеб званиеги бачӀана дие, гьанже отличник России абураб звание кьуна дие. Учитель года Республики Дагестанги вахъана. Гьанже мехалъ гьеле жал гьоликӀунаха. Лауреат Путин премияги щвана дие. Гьанже гьеб жо гьоликӀунаха, ракӀунтун хӀалтӀуликӀунаха. Гьанже дида кӀварщин жо гьоликӀуна. Бищун лъикӀа жого, и лъимал рокьизаб жояз ккола, лъимал ратӀаязе гьолар лъимал. Бечедал, мискинал он, лъимал, яни кел ккалар мискин чисул, кел ккалар щив вахъин, кел ккаларо. Мехалъ чи мискинал он чи вожазе гьоларо. Дис лъимал ола, бищун лъикӀа жо гӀаданлъи ун ккол чи. ГӀаданлъи ун ккол чи, бечелъиги хъулухъги, гӀемерахъ букӀун жо гуро. Бищун лъикӀа жо гӀаданлъи ун ккол чи. Лебица. Расул, дур пикруялда, унго-унго учитель кинав вукӀин кколев? Учитель вукӀин ккола, жуго жинда тӀад хӀалтӀуз ккола учитель. Хисул йиго гӀемер, и программа хисул йиго, гӀемер цӀи-цӀи материал бахъул йиго. Учитель жуго жинда жуго хӀалтӀизе ккола. И ракӀунтун хӀалтӀизе ккола учитель. И хӀасил ккезе ккани учитель хӀалтӀизе ккола. Жакъа дуца кинал кружокал, кинал дарсал кьоли Хунзахъ тӀоцебесеб? ТӀоцебесеб ункъай классал дарсал кьола дица. Анис ккун гьадун акробатикалда, спортшколалда акробатикалда ун дун. Васу ккун гьаду, лъабго садикалда ине ккола дун. Дир цо минут гьечӀо гӀадад жо гьазе, гьедин занят къайдалъ ун дун. Лъабабго садикалда? Ун, ун. Гьанже дуеги ун валчи, гьанже хала. Изулги цӀакъ удигъиро вуго, гьанже лъималги рохун ун цӀакъ. Гьанже гьеб дир жо ха, дир гӀодов кӀине цо минут вукӀунар гьедин жо ун дир. Заман цӀакъ жо ун дир. Учительлъиги тренерлъиги гӀемерисел лъай-кьеялъул бутӀаялда хӀалтӀулес гьабулеб иш бищаб буго. Амма лъималазул ракӀ батизабун, жидерго предметалдехун рокьи бижизабун, бокьарав учителасухъ бажаруларо ва сабруги гӀоларо. Амма Расул вуго сабру бугев, лъималаздаса ватӀатӀун вукӀунарев, ретӀун спортивный формагун цӀалдохъабазда цадахъ живгоги векерулев, кӀанцӀулев, торохӀ хӀалев ва батӀи-батӀиял упражнениял гьабулев мугӀалим. Расул Амирханов вуго кутакалда гӀаданлъиялдаги, педагог хӀисалдеги, лъикӀав инсан, изагӀан жиндирго педагогический опытги буги, лъималазехун подходги кутакалда батун бажарули, Расул Магомедович вачӀуни къо, занятия проводить гьабизе вачӀуни къоца, лъимазул букӀуна особый настрой. Дандигури керун ачӀуни, заман наблюдать гьарули рукӀуна, на самом делегиха, лъимал гъосул занятиеги къовалъ. Занятия проводить гьабулехги дица наблюдать гьабур жоха Расулил, обязательно использовать гьарула воспитательный моменталги. Развивающие рукӀун играй, цохӀо гимнастика гурунигиха, развивающие играй проводить гьарула, гимнастикалъиги изагӀан лъикӀа педагог гьечӀищха. Ниж улбулги, хӀалтӀухъабиги, жалго лъималги кутакалда рази рукӀун гьесул хӀалтӀудасаги, гьесдасаги. ХӀакъикъаталдаги, учитель вукӀин ккола лъималги рокьули, тӀоцес иргалда жиндирго хӀалтӀиги бокьули, гьединалъун вихьулха нижеда Расул Магомедович. Рецц щун букӀаго, дие бокьун буго Расул Магомедовичасе гьаризе бищун цебе чорхое сахлъи, хӀалтӀулъ гьесие чӀахӀи-чӀахӀияб бергьенлъаби, цингиги гьесул лъикӀа-лъикӀал ученикал гьанжеял жакъа къоялда щвезегӀанги рахъана, жакъалас нахъеги гьесул лъикӀа-лъикӀа ученикал рахъине, лъикӀал спортсменал лъугьине гьесул ученикал. Хъизан-рукъалъе баракат, сахлъи, лъикӀабщин жо гьарулха Расул Магомедовичасе дица дир рахъалъанги, нижер коллективалъул рахъалъанги, киналго улбузул рахъалъанги. Инсанасул хасго гӀолеб гӀелалъул черх лъадаризе, тӀаде ккараб къо хӀехьолевлъун, щулиявлъун, къвакӀаравлъун лъимер куцазе Аллагьас кьун буго Расулие махщел. Физкультураялъулгун спорталъул лъималазе бугеб кӀварги бичӀчӀун, Расул ГӀамирхановас жигар бахъула ясли-ахалда ругел гьитӀичаздаса байбихьун, школалда ругел лъималазде гӀунтӀун спорталда гьезул рокьи бижизабизе. Гьев хӀадурун вукӀуна кидалго дарсал ва тренировкаби гӀемерисеб мехалъ цӀияб гьаваялда къватӀиб кьезе. Радал школалде рачӀаралдаса байбихьун, зарядка гьабун, лъимал тиригъириго къартӀалда чӀезаризе. Расул, жакъа ратизе бегьула дуда цере хьвадичӀелги. Ратизе бегьула мун мисалияв учительлъунги, ватизе бегьула мун мисалияв гьудуллъунги, цинги мисалияв спортсменлъунги рихьула росуцоялги, районцоялги. Дие бокьилаан дуца гьезие насихӀат гьайзе. Гьаб кӀудияб спорталъулгун гьудуллъи кквезе кколищ? Гьеб спорт гӀадамасе батулищ? Гьелъ щиб жо кьолеб спорталъ? Цо-цо гӀадамаз абулаха, гьеб спорт бугила цинги гьадигуса жо, хӀалтӀи гьайила, цоги-цогидал гьайила, спорт къваригӀунайилан. Дуца щиб айила, щиб насихӀат айила жакъасеб гӀолеб гӀелалъ? Валлагь, гьаб гьеб дуца кьураб суал цӀакъ суалги буго. Жив чи спорталда вокьулев чи, гьев кидан гӀадада холаро. Гьесул рилълъинги вукӀана къартӀа мехалда, гьев вукӀана кӀиожухъе гӀеба, гьев вукӀана къвакӀара, къо хӀехьолев чи вукӀана. Дица гӀемер бицуна лъималазда, жоца спорталъулгун хурхен гьабе. Дида кӀочон толаро, итарешкалда хӀалтӀулев ан дун, дова дица лъималда оланха, жоца спорт рехун туге нуж арагӀан аккуратно хӀалтӀулел малъуланха. Цо кӀерхар къокӀана, дова жани, цо спортзалги унчӀо жани, дова спортзалги унчӀо, классал жан дарс кьолев ан дун, лъиянз дарс кьолев ана, дица гьенизе къулев анха. И дуе щиб бокьулеб къулев ан дица лъиянзаха. Цос зекъан дуе щиб бокьулеб. Цос он машина бокьулев она, цос она къватӀахъ векерахъизе бокьулев она. Цо вас он дида, гӀорцӀан кваназе кьул жиндил он. ГьабсагӀат гьев вас Кочубеялдего, Хунзахъ вас гуро эжуго, ва Кочубеялде вас вуго, гьеб рагӀи вукӀан дие кутак рагӀи, бискин хъизанги ан эб. Гьев вас он дида, Расул, жинди гӀорцӀан кваназе кьул он. Гьеб ан ди цӀа кутак гъоб жо. Гьанже вол чи, гьанже эв данде ккарах, хадув арах, ани къвег вачӀуна. Гьанже Кочубеялде эв вас вучи, гьанже гьеб жо, дица интерес ккун ди гьеб жо. Гьеб жо кидан ракӀалъ цӀунар дида. Жинди гӀорцӀан кваназе кьил орай. Гьанже лъимал, да, спорталъ имахал чи. Дис лъимал олаха. Нуж кидаго къватӀир свежий воздухалда рукӀин ккола. Рокъорги хӀатӀил цӀух хьвадизе ккола. Обливание гьай, яхъуло чи. Рокъорго заниматься гьайз ккола. Да. Хасал хищтӀезе а. ГӀадал заман биччагел олдис лъималазда. Риидалъ хӀортӀ рукӀин ккола. ГӀумру жан гӀемер жо данчӀвал чиясда. Къварилъиги чӀвала, гӀатӀилъиги чӀвала, ян халал чи, батӀи-батӀи бакӀал ккол чи. Ва чи къо хӀехьол чи вугони, гъуси гъайбаг гӀумру гьайзи бигьа вукӀуна. Бигьа вукӀуна гъайбагул чи, гьанже гьединан жо, гьеб жо малъул дис лъималазда, рос физкультуралъул, спорталъулгун хурхен кквел ола. Дис кидаго ола изеб. Щиб къо школдаги ола. Хала. Рилълъун яхъ къул, къулун вилълъине гьол, битӀун вилълъун ккола чи. Астанги битӀарав ун ккола. Дид рилълъинас ратӀа гьезги гьал лъимал. Гьанже гьол чи спорталъ заниматься гьол чи ватӀа гьез, я рикӀкӀасан ватӀа гьезги гьал дида спорталъ заниматься гьол чи. Расул, дур пикруялда, гӀемер спортсменал рихьана дуда. Дуй бищун цеве ва гьанже вокьулев спортсмен. Мун цо чӀухӀулев, цо гьев чияс цӀар аврагъ дагьа бахиллъизе вачӀун. Гьедина спорт чӀухӀулъун дуй цеве ва гьанже вугев спортсмен щив кколев? Гугарухъаназул бищун кӀевланди Иван Ярегин. Гьев вукӀана кутакаб борец. Гьев цӀакъ сильный борецги вукӀана. Гьесул Красноярскил турниралги гьол гьесул ежегодно. Гьев вукӀана цӀакъ кутака къвакӀараб къо хӀехьоли, спортсмен, олимпий чемпион вахъана, чанги сон чемпион мирги вахъана. Гьесулги вахараб борец гӀемер вукӀинчӀо. Гьев цӀакъ къанагӀат борец вукӀана гьев. Исул къисмат дагъ жон авариялъ, жон авариялъ, жон авариялъ, жон къвана гьев. Гьанже гьев вукӀанди бищунго рекӀелъ борец. Гьанже руго спортсменазул. Гимнастазул ясазул Людмила Турищал оряс йикӀана. Гьелъие гьум анцӀ лъикӀав жо. Гьеги жо гьабсагӀат руго борцазул. Борцай гурихъа, волейболист, Да, да, да. Футболист вукӀана, щив вукӀана? Гьанже гьол чи гьабсагӀат руго спортсменазул. Гьадин босун онани, ГӀабдурашид вокьулди бищунго. О, чи. Саду. Гьанже гьев борец, цӀакъ кутак борец вахъана гьесул. Русазул танк. Русазул танк. Русский танк ил олугъса. Гьанже гьев чи идинуха. Расулие кутакалда рокьула лъимал, гьев вохула жинца гьабураб хӀалтӀул хӀасил кколеб бихьараб мехалда. Лъималазул лъикӀал цере рахъиназдаса хадубги гьезул ракӀ батизабиялъул мурадалда лъималазе кьола грамотаби, дипломал, значокал, реццалъул тӀамчал ва гьеб гуреб цогидабги. Расулил лъималазул цере рахъин гӀодор расандаби рихьиялъ гӀажаиблъарав, Олимпиялъул хӀаязул гӀарцулав призер, Дагъистан Республикаялъул Халкъияб Собраниялъул депутат МухӀаммадхан ГӀарациловас Расулида аскӀовеги вачӀун абун буго, дун гӀемерал турнираздаги къецаздеги батӀи-батӀияб бакӀалде щванилан, амма Хунзахъ гӀадинал гимнастал, акробатал дида кирго рихьичӀилан абун. Баркала бугила, гьудул, дуе гьединаб пайда-хайир бугеб хӀалтӀи гьабуралъухъилан абун. Гьедин киназго къимат-къадру гьабулев, хӀалтӀи бокьулев мугӀалим вуго Расул Амирханов. Расул Магомедович, лъала дида 1775-абилеб соналъ нахъе, дир вара учительги вуго гьев, гьесдаса мустахӀикъ учитель вукӀине вугинчӀо, лъугьине ккола дида. Кутакалда тӀан дида лъала гьитӀинаб, гъосул нижеда хъумугар отношениеги, нижеда малъулев ажоги, кутакалда тӀан ракӀ батизолел лъимазул, гьедин лъикӀа чи вуго Расул Магомедович. ГьабсагӀатда жани дир лъимал вугӀан гьесда тренировать гьабули, кутакалда тӀан рохун вачӀунаан гьел лъимал. Гьесул кӀудияб заслуга буго, первоначально гьес кьураб акробатикалъул, хадуце дир лъимазе ана борьбаялде, кутакалда тӀан кумек ккана гьев Расул Магомедовичил рахъалъан. Гьев заслуженный учитель Республики Дагестан ватула, гьев заслуженный учитель России вукӀине кутакалда тӀан мустахӀикъ вуго. Цоги гьесул рахъалъан щиб бицин, гьев Расул Магомедович вуго интеллигентный семьялъ чи, хъудахъатӀан гӀадамазе вокьулей, лъимазе вокьулей, гӀадамасул адаб-хъатир ругей. Гьедин лъикӀав чи вуго Расул Магомедович. ГьабсагӀаталъ жаниги Расулил 65 сон гӀагбатула, гьединан формалдаги учитель нилъер Дагъистаналда гӀемер ватуларо. ГьабсагӀаталги лъимал выступать гьолях, гьин цадахъ жуго выступать гьола, тӀокӀачӀан лъикӀа формалги Расул Магомедович. Бокьила дие гьесие цоги гьаризе чорхое сахлъи, хъизан-лъималаца вохун таги, ракӀалде мурад тӀугьаги, ракӀалде жо нахъа тугеги, кидаго нижее цевехъанлъун вукӀине кьеги гьесие сахлъи. Жакъа районалда спорт цебе тӀолеб бугеб къагӀидалдасаги Расул рази гьечӀо. Жиндирго дарсида гьес лъималазда гӀемер бицунеб буго нилъер умумузул букӀараб яшавалъул, гӀумруялъул, росулъ, районалда, республикалда рукӀарал къуватал либалал бахӀарзазул, спортсменазул. Лъимал ахӀулел руго гьезул мисалаздасан церехун ине. Гьединго Расулица данде ракӀарун руго 1952 соналъ бахъараб, жакъа къоялде щвезегӀан спорталъул ветераназул суратал, гьезие щварал дипломал, грамотабазул хӀакъалъулъ хъварал макъалаби ва гьеб гуреб цогидаб. Расул, дуца щиб абулеб, жакъа спорталъул гьудуллъи кквеялъул нилъеца бицанаха. Жакъа букӀине кколеб къагӀидалъ нилъер районалда спорт цебе тӀолеб бугилищ дуца толеб, яги спорт цо чӀараб бакӀалда буксовать гьабулеб бугилищ толеб? Спортзалги гӀемерлъун вуго, Гъайрбег, гьанже чи, лъималазул цо уйда гъира гьечӀо хӀалтӀизе. ГӀемерисел лъимал дида рихьула, трубкаялда руссун вуго, интернеталда руссун вуго. Цо А спорталъул руги успех? Спорталъул цо удис успехал дида, волейболалъул гьедин лъикӀун инегел тан дица, гьанже чи чемпион рахъана, сан ясалги рахъана, и васалги рахъана. Борцазул дида цо удис цо жо гьечӀо халали, цо унго-унго цо республикалъул чемпион вахъайин он цо борец. Нилъер гъонохъо вас вахъинчӀищ Россиял кӀиго нухалъ чемпион России? Батиров. Батиров. Ага. Вахъанаха. Инехъало чи гьединан ожоха. Расул, дур эркенаб заман букӀунищ, букӀунеб батани, кин гьеб тӀойтӀизе бокьулеб дуе? Эркенаб заман букӀуна, Гъайрбег. Внука дуссун уна, внучка дуссун вукӀуна, литературал дуссун вукӀуна. Дирго архив данде гьолев вукӀуна, гьанже чи последний новостал харазе вокьула. Эмерс унаха, внука дуссун унаха. Дур бищунцин суца ахъинев? Дие кутакалда мукьуларо гьересицун чи. Гьереси буго рекъар жо, гьерес бицин, гьебмехалъ чи гьанжи цогиди бокьуларо, кӀияб мечелъи. Нахъасан гаргадун, буго жо бади эскела, гьанже гьев чи, гьеб гьереси кьоларди бищун дуниялда бицине. Бищун бихьинчиясулъ ва чӀужугӀаданалъул дуда рекъон бихьулеб гӀамал-хасият? Гьеб буго, гьеб суалалъе жаваб кьела дица. Дие бокьула бищунго адаб-хъатир. Адаб-хъатиралда ругел гӀадамал уважать гьол дица. ГӀадамазе кумек гьайзе ккола, гьитӀиназе вукӀа, кӀудиязе вукӀа. Бищун дие бокьулеб жо буго, дица гӀадамал хӀакъир гьаризе бокьуларо дие. ХӀакъирав чи вихьизеги кьоларо. Гьехъулав чи гьеб жо буго, гӀадамасул гӀамал кӀодо бокьуларо дие. ГӀамал кӀодолъи бищун, гӀадамас рехараб жо, гӀамал кӀодолъи бищун рехараб жо. ЧӀужугӀаданалъ щиб рекъон бищун? Росасул хъулухъги гьун, росасул адабги гьун, рукъги бачун, гьеб беццул дица чӀужугӀаданалъул. Гьаб тӀубараб передача цохӀо Расулиеги кьун, гьесул гӀумрудул гьудул ГӀайшатил хӀакъалъулъ цо кӀиго рагӀи абичӀунани ва кинав рос гьев вугевали бицине лъадуе кӀалъазе ихтияр кьечӀунани, дун гӀемерисезда мекъи вичӀчӀила. Гьединлъидал гьелъие рагӀи кьелалде цебе бокьун буго гӀемер соназ районалъул центральная больницалда хӀалтӀарай махщел тӀукӀай лор, врач Хочоева ГӀайшатие районалъул унтаразе гьабураб хъулухъалъухъ ракӀ-ракӀалъула баркала кьезе. Гьелъие щулияб сахлъиги рекӀее парахалъиги ва рос спорталъул борхалъиялде вахинавизе кумек-квербакъи гьабуралъухъги даража щвагийиланги гьаризе. Школалда цадахъ цӀалулел рукӀана, одноклассникал ккола ниж. Хадуб цинги институталда цӀалулел ругехъги цадахъ лъалан дир вацал ва мунагьал чурагин Усманил. ЦӀа цо рукъор рукӀан гъов вачӀунех, цадахъ вачӀун гьадинги лъалан. ЦӀа лъалаш Расул чай, дун Расулгун данделъарал синахъе, 37 сонун мелъул данделъун. Кин рахъалъ босани, дида Расулида чӀвазе багьанаги батулар гьесде, кин рахъалъ гьунаниги, семейно гьунаниги, хӀалтӀулахъалъинги, лъинзурахъалъин, къварилъи, натӀилъи ун, алхӀамдулиллагь, рос хӀисабалда веццизеги дида лъаларо, ну, лъикӀав чи вуго Расул, цинги, амма гьагъдин хӀеренел жиндие кӀвар жал кканиги, жийгиги, жиндиего бокьар гурунани, гьебги бачунар. Дун релъахъе рукӀунан, ал дуц байбихьулеб бабайил цо ремонтали нижер залги дагъ жон рукӀун ремонтал воликӀунан дун кида гьарулан дица Расул лъабго сон це гьардолан байбихьулан Расул. Ича уже гьалилун. Гьагъайхъаги гьалил-гьалилун гъойхъа шарах цо абжагьун гурунан киданиги ракӀги бакъвазе гьоларун вукӀаниги жиндиего бокьар гурони гьединан гьезеги гьолар хӀеренел ккола. НукӀаниги жиндиего бокьар гьавун вилълъун дун эсда хадуй йикӀун дида гьев кинес гьунаниги, эсда хадуй йилълъарахъ битӀун батани дида лъалар. Гьадин лъиянзеги цӀакъ хӀерено дирго лъиянзу жийгиги дир рокъо цониги квеша жо гъарбек батуларун кидани олан. Чашка ккани щиб бекананиги, гъоб жойла. Жинцел хей бекарил олан. Вай, дуца щуна бекул бажад гъурулищ мун вукӀуни. Дуца щуна бекарил оланги олан, аз беканил оржо цониги бачӀо. Лъиялги хъаттамасан Расул тӀаскӀе унан. Ав хӀеренавгилан асиялунгцин дакъакъун дунго йикӀанилго ази. Жолан Расулица гъосда бицунахъ лъинца уже. Гьанже вачӀуна школалъ нугехъа лъинцул щибни уже вукӀуни мун аздес гьунгелха дила. Цо Шамаил кӀили кӀуртун дос школда жолах гьанжо ана мугъултӀес гьунгел гъолъугъо бортун батанила. Имхалъ гьеб нилъеб гьажо щилгъо чӀадулъ хӀинкъунигил гъодинан уже гьезилун. Гьагъадинан кин рахъалъги до лъиял дожон дид кколан тӀоцая инс эн вокьулин хияс йитӀинахъ вокьани хадув абжайшин гьабсалъилги дагьаниги инсуде дица балли жо онани ол сразуго дада цохӀо чи ишилхъали. Ва дун цоги щиги дид щайгъуб жалларил они, дидхун вукӀунар хиясац ола, абдада динан обжагьугел он. Гьагъдин цо кинав рахъалъ нижер гъо киназго гьолъалар дидаги гьесда данде обжажулев кколаро. Цинги лъиял рокьулищ гьосие? Лъиял цӀа рокьул. ГьитӀинал сагудиял, гьитӀинан чагъвасде ракӀ щунгилан каникул щвезан чӀез кӀоларун щуго моцӀар чисте эхе ан анчӀгъоги вихьун обжон жиндирго хӀалтӀуте эхед ун гьагъадин лъиял цӀа алги гъосдаро. Гьагъаб дахӀадал-дахӀадал гурунани хабар рукӀунаро. Лъиялзи школдаги вукӀун. Дида физкультураял оржо урок, цеторог рехун щи захӀмалъи мукӀун ятил бигьажил кколан. Гьанже дир рокъо гьелъул букӀуни культихьа рахъ дида гьеб захӀмат дарсил ккола. Щайил уни стол цӀун тӀитӀун тӀахьалги рукӀуна, сверун тӀитӀун сураталги рукӀуна. ТӀокӀ жо гьечӀех цо сураталги жо гьанчини, печататунги, грамотайги, эллаги, гъозалги щвана аси гӀемер. Агъо щулари заманалъ цинги ас журналца къотӀун, кисеки газеталса къотӀун чӀваланха гъоб жолда. Дидара ас гъоб лъиянзи кьезе, гьагъал суратал гьун, гъузи подаркалъе гьагъал жал кидани кантуларун. Гьанже жеги унасул подарка жигиги дица гъоб конфетал жал гьадабазал жан ругунани киданиги чантини ран уна. Вай, Расул, дуца школда кунищ гьал кунил ораха, кунарил ал жинц лъизе дир лъикӀун хӀалтӀаризе лъизе кьезе росулил он, гъоб камит бечена ва гъоб жо кӀунарха гъоб жо садакъаги иша гъоб гьадинан лъиял рохизе ун ас. Ва байлха жакъа дила букӀинчӀил жиндир кьезе гъоб жойл он цо грамота гъоб жо латан сундуйл она, цо яс ячӀаниле жиндир жакъа цӀи формаги гинав жо гьонил он дила, йохуц холо ячӀанил гъой цӀалдохъанха. Гьанчи жинц ва бабайин жакъалъул аб цӀикӀсанав жо яс кколил он парталтӀиги яхина гъойги кьурдизонил кида цо хъатги чӀванил, гьанчи гъолъи ва баркизил муана. Гьанчо ахиралда гьанчиса ккараб жо, нижерго дой гьарибили хъизаналъ яс ячӀуни асда аскӀойха Расул Магомедовичин жиндир элелъин скакалкалда 200 нухалъ кӀанцӀулел омоал. Вай, эб 200, ва гьеб цӀакъ кутакаб жо бугин, 200 нухалъ кӀанцӀи дур эл кколей ятани, жинца гьеле элъи грамота йитӀулугилан. Гьанже ас хъван цо хварахъихьун дида активный, спортивный гъоб жо щукӀарали, гъолъие хъвалу гьаб гьатӀимати грамота, щун щвар аб кьолилан гьанчи чинкина цо баркун вез масар хучӀуан гъазу. ГьатӀиматиги ас грамота гьетӀмаанха дур элъи кьез кколин гьедин спортал заниматься гьолиятанин мунилан. Алагъадина ножал унах поощрениел азул гъолъинзи бокьул гӀайбатила. Машиналъ рачӀинин жугех Расулци гьитӀино кӀавкӀунарилъиялго дир рукӀу садикалда ругелги рукӀун гьадин хьвал. Авги хьвал дайгцӀа. Вай Расул гъолги хьвал. Жухьадарах гъолги рохулилги он. Анч авги вохулкӀул дидаги гъолъиял учительзай. Гъол лъинзул гӀаднамал нядилиназул он хада гьагъал тӀаса гъутӀасги авги хьвала. Цинги гъолги рукӀунха рохоц хъол кизна уйнугониги, Расул Магомедовичда хьвайил рукӀунха. Асул дил цӀарцин азе, жиги бачӀуна рахкилон, садикалда ругелги цӀакъ дила. Расул Магомедовичасулгунил он рукӀунха, гъол родительзаз бицун гурин диде бусил гьале, цӀакъ рохулел спортивный ожолдел он, а вас нижег рукъоги, мушерасул гъустӀа заниматься гьолар, гьав нилъер вас весь набирать гьолугин, а заниматься гьолар жу свакан кӀула, гьанчи жу херлъулугил кӀолугил жинда, жу дил цеце свакаларонил гьанчи цӀакъ свакалугил он, садикалдеги гъоб тренировкал кина гьолятилашха букӀаниги, бокьулха эси ракӀ-ракӀалъ гьевлъул батӀие профессиялда батӀие хӀалтӀуда, хӀалтӀу мазани оресецин лъаларо, гьакъаб хӀал жиндиго бокьуллъул, бокьулел жо гьолугехги букӀинарищха. А так жиндаго тӀадги спортивный, гьаб жо трединан тренировка два рукӀунатилашха усул рокъоги букӀунха. Радал хеку вахъун гьаб какде инчӀун кӀунарха гъуб гьагъаб къасиялъе хеку кьижокьулеси, ам радалги гьагъаб рогьалилъ тӀаде вахъун, жиндир кӀвалас вусун жо кинагъубги лъугьизун, гьинха валахъ эв хӀалтӀуда тӀокӀаб батӀиж Расулда бихьуларел кколха дида. ХӀалтӀи роцӀун вугин дугин дир гьеб заманалда жигиги дида, дица уважать гьолесул школалдениги я хӀалтӀудениги кватӀун ватиларо, гьагъаб заманалда, гьагъаб жиндир гъожолде, гьанчи Расул хитариз байбихьулина жо вагъаризе чӀун хехго, балдада вагъаризе чӀун хехго къватӀилъугьинилан, гъосда дайги дунго гегерохъдула, гьагъаб нерничдайз байбихьула, нерничдай рахъдан кколарилан нижецаги гъосда рекъон лъун. Расулица ва гьесул гӀумрудул гьудул ГӀайшатица тарбия-лъай кьун гӀезаруна ва гӀумруялъ нухде тӀоритӀана кӀиго яс. Гьелги жидецаго тӀаса бищараб махщалилалги рахъун, батӀи-батӀиял хъулухъазда хӀалтӀил руго. Руго Расулил лъималазул лъималги. Гьелги гьес, ясалго гӀадин, кӀудиязул адаб гьабизеги, гьитӀиназул хъадир гьабизеги малъун кӀудиял гӀолел руго. Расул кутакалда рази вуго заманалда исламалъул щуабилеб рукну хӀеж борхизе щвеялдаса ва гьес рикӀкӀунеб буго жиндие гӀумрудул дарсалги мунагьал чурав инсуца кьунилан абун. Расул, дие бокьилан дуца бицанани, кин дур гӀумрудул гьудул ГӀайшатилгун лъай-хъвай ккара? Чан лъимадуй дуца тарбия-лъай кьура? Ва кина махщалилал гьел дуца рахъинавурал? Школ цӀалулел мехалдаго, лъай-хъвай ккана нижер, илдаса нахъе, илдехун дир гъужуй лъугьана, мехала, гӀумрудул гьудуллъун, 41 соналъ, данде ккана ниж кӀиялго. КӀиго яс, кӀиго ясги нижер, гьанже чи кӀудиясалъ лъугьана, медакадемик лъугьана, Каспийскалда хӀалтӀилего. ГьитӀинас Асиятил Институт народного хозяйства лъугьана, Россельхозбанкалда хӀалтӀилего. Изул жодорго лъималги руго, мехала, хъизанги буго жодорго. Жодор берцин гӀумруялда руго эл. Гьанже, Асиятил щуги лъимер? КӀиго васги, ясги руго. Шамаил кӀиго вас вуго. Расул, мун жакъа бищун чӀухӀулеб жо щиб дур гӀумруялда жаниб ккара? ракӀ бацӀцӀадго они, 13-абилеб соналъ дунги ГӀайшатги ясги унан хӀежалде. Гьеб букӀана цӀакъ лъикӀаб жо букӀана, заман букӀана гьеб. Гьениб бихьараб жо цӀакъ кутакалда рекӀее асарги гьуна. Кутакалда бокьизе бокьана. Гьеб баракатаб ракьалдасан цӀакъ гӀемер жоги щвана нижее, лъикӀаб жо лъугьана. Гьелдаса чӀухӀула дун бищунго. ХӀеж борхизе щвеялдаса. Бищун гьелдаса чӀухӀула дун. Гьеб букӀана нижер цӀакъ кӀудияб рохел. Расул, дуе гӀумрудул дарс киб бакӀалда ва киб щвара? Мисалалъе, мун витӀизавура, мун цо кинаб букӀаниги ишалъ унев вукӀун, дуда цо щивгуниги гӀакълу кьун. Гьедина цо гӀумрудул дарс лъидаса букӀаниги щванищ дуе? Щвара батани, киялда гьеб щвара? Дие бищун кӀудияб жо, эмен вукӀана дир, гӀакълуги буги, цӀакъ лъикӀав чи вукӀана, ГӀабдулла ХӀамдилан. Гьес цӀакъ гӀемераб лъикӀ-лъикӀаб жоги бицунаан, гӀакълу кьолаан. Мехалда гьес кидаго олаанха, бищун цӀакъ жогила, сабру гьайил олан. Сабру бугила, сунда гьоркьоб бищун лъикӀаб жойил оланха. Хехдар вугел олан, гӀедегӀи вугел олан. Дуниял жани гӀемер жо кколила, бищун кутак жо сабру бугил оланха. Гьел гьеб букӀан ди бищун лъикӀаб жо, инсул щван ди гӀемерси гӀумрул дарсал. Гьесул нухдасан вилълъан дунги, гьанже гьес кидаго оланха, мехалда гӀадамасе кӀвараб кумекги гьай, гӀамал кӀодолъизе биччаге, гӀадамаз гьоркьо гьуинго вукӀа, мехалда кӀудизе кумек гьай, гьитӀиназул адаб гьай, гьанже чӀухӀукъули рехун те. Да, чӀухӀукъули рехун те, гӀагарлъил гьоркьо рекъон вукӀа. Гьанже жолан дуниял гӀемер жо кколел оланха, ну, берцин бачин кколел оланха. ГӀедегӀичӀогун, кинаб жо идин бицунаха инсус нижеда, инсул баракат щванаха диеги. Дие ахиралдаги бокьила, дуца пожелание гьабуни районалъул спортсменаздехун, мунго гӀадаб педагогаздехун. Бищунго гӀезокьилди гьоли хӀалтӀи, ракӀ унтун гьазе ккола, кӀухӀаллъизе гьоларо, метер гьалил он, данде кколаро, гьор хӀалтӀи гӀадамазде бихьула, лъималаде бихьула, лъималаде бихьула, гьебмехалъ чи хӀалтӀи хӀасил кколи, хӀалтӀи гьазе ккола чияс. Жинда хадуб хӀалтӀи гьазе ккола гъос. Гъочис гьаб жо гьабун букӀана. Гъочи гӀумруялъ гъочи арахъги гьадин жо гьабун букӀана гьав пулан чиясил аязе, жинда хадуб след тезе ккола чияс, лъикӀаб рахъ тезе ккола чияс. Гьанже, пожелание щиялев дица айлахъочи лъикӀаб хӀалалъ спорталъул хурхенги кквезе ккола, лъикӀун заниматься гьазе ккола, спорталъул цадахъ учебаги гьазе ккола, знаниеги ун ккола. РакӀ унтун хӀалтӀизе ккола, учитель ани хӀалтӀизе ккола, ракӀ бацӀцӀад хӀалтӀизе ккола чи. ХӀалтӀун нахъа, гьеб цо жо бокьулар дие гьазе. Гьеб жо жоларо. Дикес гьол хӀалтӀул хӀасил ун ккола. Гьалеха, хӀурматиял телевизор балагьулел, ахиралда щвана цоги лъикӀав инсан, машгьил тӀокӀав педагог, гӀадамги хирияв, гӀадамазеги вокьулев, сабурав, вацӀцӀадав, ритӀухъав, гӀадатияв мугӀалим, Унзахъ росулъа ГӀамирханов Расул-хӀажил гӀумрудул ва хӀалтӀулаб нухалъул хӀакъалъулъ бицунеб передача. Ахиралдаги бокьун буго гьесие ва гьесул хъизан-лъималазе чорхое щулияб сахлъиги, рекӀее парахалъиги, хӀалтӀулъ бергьенлъабиги гьаризе. Нижер канал тӀаса бищаралъухъ нужее баркала, сагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял.